Ahmad, wo Imaamu Ahmadu maaki, حدثنا, yewti men, الحسين بن حسن الأشقر. On non kadi, حدثنا, yewti men, أبو أدينة عن عطاء عن أبي الضحى عن ابن عباس قال, wi, مر يهودي, rewno alyahuuduujo, برسول الله, ka Nelaaɗo won ɗon, صلى الله عليه وسلم. Maana alyahuuduujo arno rewi takko Nelaaɗo wo جالس, tawi Nelaaɗo no jooɗi. Kana ɗon. فقال, o wi'i, كيف تقول, ko honno wi'irɗaa, يا أبا القاسم? Ko Nelaaɗo ɓe noddirayno Abal Qaasim, sabu ɓiɗɗo maɓɓe arano on dikkuɗo on ko Al Qaasim wiyetee. O wi'i, كيف تقول, ko honno wi'iruɗaa, يا أبا القاسم, يوم يجعل الله السماوات, ɲande Allaahu waɗoyta asamawji ɗin, على هذه, duwa woni على ذه, e hoore ngoo ɗoo, على ذه. Anndi haa e ذه, هذه ko piiji ɗiɗi wonɗo. Haa on ko feere, ذه on ko feere. No wayi ذا on kadi ko non. هذا. يعني, وأشار, o sappori, بالسبابة, sappordu makko ndun. والأرض, o waɗoy leydi ndin kadi, على ذه, e hoore ngoo ɗoo. والجبال, waɗi pelle ɗen kadi, على ذه, hoore ngoo ɗoo, وسائر الخلائق, خلق, denndaangal tagoore hedditiinde nden, على ذه, hoore ngoo ɗoo. كل ذلك, ɗun ɗon fow, يشير, himo sappaade, بإصبعه, e hondu makko ndun. Yani, ɲande Alla waɗoy ɗii ɗoo fow, hara ɗun ɗoo fow no waawi wonde wano, par exemple, e sappordu makko wooturu, maa sappordu makko ɗiɗi. فأنزل الله, Alla jippini ɗon kitaaba, ما قدروا الله حق قدره. Ɓay mawninaali Alla no goonga no mawnirtee non. وكذا, ko non kadi, رواه, fillori ɗun, الترمذي في التفسير بسند, e tuugorde makko, عن أبي الضحى مسلم بن صبيح. Ko Abi Duha wiyetee Muslim bun Sabihin, به, e ndee ɗoo yewtere. وقال, wi'i, حسن صحيح غريب. O hadiise on no moƴƴi, no selli, kono ko o anndaaka moƴƴi, ko koɗo tumarankeejo. لا نعرف, men anndaa mo, إلا من هذا الوجه, sinaa e telen oo ɗoo baŋŋe tun. Yani, haray juri hadiise on ɗuuɗaa ko, yani, ko ngoo ɗoo senngo tun. ثم قال البخاري, hoti Bukhari, حدثنا سعيد بن عفير، ما عفير. حدثنا الليث، حدثنا عبد الرحمن بن خالد بن مسافر، عن ابن شهاب الزهري، يعني، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن، أن أبا هريرة، wonde Aba Hurayra رضي الله عنه، قال, wi'i, سمعت, mi nani, رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ɓe wi'a, يقبض الله الأرض, Alla tamoyay leydi ndin, ويطوي السماء, o tagga sama بيمينه, ka ɲaamo makko. ويقول, o wi'a, أنا الملك, ko min woni lanɗo on, أين ملوك الأرض, honto laaminooɓe leydi ndin? تفرد به, heerori oo ɗoo hadiis, من هذا الوجه, e ngoo ɗoo yeeso. ورواه, no fili mo Muslim, من وجه آخر, e yeeso goo kadi. Maanaa e baŋŋe goo. وقال البخاري في موضع آخر: حدثنا مقدم بن محمد، حدثنا عمي, on ɗoo wi'i yewti men bappa an Alqasim bun Yahya. عن عبيد الله, on no eggi yewtere nde wi'etee Ubaydillah, عن نافع, on no ƴetti e Nafi', on wi'etee Mawla Ibn Umar. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, o inna رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, maaki, إن الله, no Allah تعالى, يقبض, himo tamoya, يوم القيامة, الأرضين, leyɗeele ɗen, على إصبع, o waɗa e hoore hondu. وتكون السماء, asama on laato, بيمينه, ka ɲaamo makko. ثم يقول, hoto wi'a, أنا الملك, ko mi woni lanɗo on. تفرد به, weddori fillagol oo ɗoo hadiise أيضا kadi من هذا الوجه. Yani oo ɗoo hadiise kadi ko kanko heerori ɗum. ورواه مسلم من وجه آخر. Muslim kan no filli mo e baŋŋe goɗɗo goo. وقال الإمام أحمد من طريق آخر. Imam Ahmad maaki e laawol goo, بلفظ, e konngol, أبسط, ɓurngol yaajude, من هذا السياق, e ndii soggoodi ɗoo, وأطول, e ko ɓuri ɗum ɗoo juutude. فقال, wi'i, حدثنا, yewti men عفان. حدثنا, on ɗoo wi'i yewti men حماد بن سلمة. Hammad bun Salama wi'i, أنبأنا, humpiti men إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة. عن عبيد الله بن مقسم. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ، ɓe jannguno هذه الآية ذات يوم، ñannde goo, على المنبر، tawi ɓe kawre ganngunal, haray ɓe hutubude. Ɓe maaki, وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ورسول الله, wo tawi Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, tawi fewndo on, tawi Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, يقول, ɓe maaka, هكذا, wano nii, بيده, ɓe eɓɓira junngo maɓɓe ngo, يحركها, ɓe memmina ngo, wano yewtoowo dillinirta junngo mun ngo. يقبل بها, wonde mo fewtina junngo ngon, mo waɗa ngo nii, ويدبر, o huccina ngo, on yawa. يمجد الرب, himo mawnina Joomiraaɗo on, تعالى نفسه, won يعظم, no mawnina ɗo, الرب, Joomiraaɗo on, تعالى, to ɗon, نفسه, hoore makko. نفسه, hoore makko. O wi'i, أنا الجبار, ko min woni jooma doole on. أنا المتكبر, ko min woni mawnitiniiɗo on. Kana ɗon. وأنا الملك، وأنا العزيز, ko min woni foolɗo on, وأنا الكريم, ko min woni tedduɗo on. فرجف, diwni, برسول الله, Nelaaɗo Allah, صلى الله عليه وسلم, المنبر, ganngunal ngal. O ganngunal ngal yeƴƴi e Nelaaɗo, diwni ɓe. حتى قلنا, haa men wi'i, ليخرن به, o yaniday e maggal, o unoday e ganngunal ngal. Jooni hakke ko ganngunal ngal tigi diwnide e Nelaaɗo. قوله, ka wi'i ɗon, ولمسلم, ari ka filla Muslim, عن ابن عمر الحديث، كذا, ko non kadi في رواية مسلم، قال الحميدي, Humaydi maaki, وهي أتم, ko on ɗon ɓuri timmude, وهي, on hadiisa, عند مسلم, himo ka Muslim, من حديث سالم, hadiisa Salim, yani, قال ابن عبد الله بن عمر عن أبيه, mo itti e ben makko. وأخرجه البخاري, Bukhari no yaltini mo. من حديث عبيد الله عن نافع, mo itti ɗum e Nafi, عن ابن عمر رضي الله عنهما. قال, wi'i, إن الله, no Allah, يقبض, o tamoya, يوم القيامة, الأرضين, leyɗeele ɗen, وتكون السماء, sama on laato, بيمينه, ka ñaam makko. وأخرجه, no yaltini mo Muslim, من حديث عبيد الله بن مقسم. قلت, wi'imi, وهذه الأحاديث, ɗii ɗoo hadiiseeje, وما في معناها, e ɗum ko woni ari e maanaa majje, تدل, no tindina, على عظمة الله, manngural Allah, وعظمة, e mawnugol, قدرته, kattanɗe makko, ومخلوقاته, e mawnugol tagooreeji makko. وقد تعرف, gonɗi anndinorike, سبحانه, on mo sena e woodani, وتعالى, o toowi, إلى عباده, e jeyaaɓe makko ɓen, بصفاته, e sifaaji makko ɗin. Allah ko faala en anndinirde hoore makko, ko sifaaji makko ɗin. وقد تعرف. Majjiriino lan. Aywa, mi. وقد تعرف سبحانه وتعالى, Allah anndinorike, سبحانه وتعالى, إلى عباده, jeyaaɓe makko, بصفاته, e sifaaji makko ɗin. وعجائب مخلوقاته, e hawniiɗi e tagooje makko ɗen. وكلها تعرف, ɗee tagooje Allah fof hiɗe annda, وتدل, hiɗe tindina, على كماله, e timmal makko. وأنه, no tindini wonde kanko, هو المعبود وحده, kanko woni reweteeɗo on, kanko tun, لا شريك له. Alaa mo o kafi, في ربوبيته, ka jeygol makko, وإلهيته, e ka rewegol makko. وتدل, no tindini, على إثبات, e tabintinde, الصفات, sifaaji ɗin, له, wonande mo, على ما يليق, e dow ɗum ko foddidi, بجلال الله, e manngural Allah, وعظمته, e manngu makko. إثباتا, tabintingol, بلا تمثيل, ko aldaa e nanndingol, wi'a ko nii wa'i. وتنزيها, e laɓɓingol, بلا تعطيل, ko aldaa non e ɓoldingol. Na ya laɓɓin kadi sifaaji makko ɗin haa ɓolɗinaa ɗi. وهذا, ɗum ɗoo, هو الذي, ko ɗum woni, دلت عليه, ko tindini e dow mum, نصوص الكتاب, binndi deftere nden, والسنة, e sunna. وعليه, ko e dow ɗum ɗoo, سلف, woni aranɓe, الأمة, mofte ɗen, وأئمتها, e almaamiiɓe mofte ɗen. ومن تبعهم بإحسان, e jokkuɓe ɓen ɗon no labira. واقتفى أثرهم, o ñentini batteeji maɓɓe ɗin. على الإسلام, e dow lislaam, والإيمان, e gomɗinal. وتأمل, tasko. O wi'i, وتأمل, tasko, ما في هذه الأحاديث, ko ari e ɗee ɗoo hadiiseeje, الصحيحة, selluɗe. من تعظيم النبي, immorde e mawningol annabiijo, صلى الله عليه وسلم, ربه, joom makko, بذكر, e jantaade, صفاته, sifaaji, كماله, timmal makko, على ما يليق, e dow ɗum ko foddidi, بعظمته, e manngural Allah, وجلاله, e manngu makko. وتصديقه اليهود, e goongingol mo Alyahuuduɓe ɓen, kama akhbaru bihi, wano ɓe humpitiri ɗum anillah. Aywa, wa tasdiquhu al-yahud, e goongingol makko al-yahud, fima akhbaru, e ɗum ko ɓe humpiti anhu e mum, anillahi, ko immori ka Allah, mina sifaati, e sifaaji. Adi ko Alyahuudujo on wi arno sifi Nelaaɗo, o jaɓi. Allati, ɗin sifaaji, tadullu, ɗi tindina, ala azamati, e mawnugol Allah. Wa ta'ammal, tasko, ma fiha, ko woni e nder majji, min isbaati, immorde tabintinde, uluwillahi, toowal Allah ta'ala, toowɗo on, ala arshi, ka hoore arsi makko. Wa lam yaqul sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maakaali sallallahu alayhi wa sallam, fi shay'in, hay huunde, minha, e majji, ɓe wi'aali, inna zahiraha, ko feeñi e mum ko, ghayru muradi, wonaa ɗum woni ko faandaa. Wa annaha, ɓe wi'i wondema ɗee inɗe Allah e sifaaji makko, tadullu, no tindini, ala tashbihi, e nanndingol, sifatillahi, sifaaji Allah ɗin, bi sifati khalqi, e sifaaji tagu makko. Falaw kana hadha haqqan, si laatino ɗum ɗoo ko goonga, ballaghahu, yottinayno ɗum aminu hoolaaɗo ummati, mofte makko ɗen. Fa inna Allah, sabu Allah, akmala bihi diina, o timminiri sabu makko diina kan. Wa atamma bihi, o timminiri sabu makko ni'mata, neema on, fa balagha al bulugha al bayyin. Neema on yotti e yottande ɓanngunde. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmi ddin. Wa talaqqa as-sahaba, sahaaba ɓen hendi, sallallahu alayhi wa sallam, min nabiyihim, e juuɗe annabi maɓɓe on, sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa ɓe longini e juuɗe annabi on, sallallahu alayhi wa sallam, ma wasafa bihi rabbuhu, ma wasafa bihi, ɗum ko Nelaaɗo sifori, rabbahu, jooma makko, min sifati kamalihi, immorde sifaaji timmal makko. Wa nu'uti, kadi ko sifaaji jalali, manngural makko. Fa amanu bi dhalika, ɓe gonɗini sabu ɗum ɗo, wa amanu, ɓe goongini, ɓe gonɗini haa jooni bi kitaabillahi, deftere Allah nden. Wa ma tadammanathu, e ɗum ko nde mofti, min sifaati, e sifaaji rabbin, joom maɓɓe, jalla wa ala. Kama qala ta'ala, wano Allah wiiri, warrasikhuna fil ilm. Yimɓe ñiiɓuɓe e ganndal ɓen, yaquluna, kamɓe ɓe wi'a, amanna bihi, men gonɗini ɗe aayeeje Qur'an, kullun, ɗe fop, min indi rabbina, ko immorde ka Joomi amen. Accay ɗon.